Mga bata, tara nang magbasa ng sari-saring salitang Tagalog at bigkasin ng malakas at maliwanag. Okay ba yon? Ako. Anim. Ano? Apat. Apo. Araw. Asim. Asin. Aso. Asul. Ate. Atis. Baboy. Bagay. Bago. Bahay. Baka. Bakat. Balat. Bantay. Basa. Bati. Bato. Bawang. Bibi. Bibig. Bida. Bigas. Bigat. Bigay. Bigo. Biik. Biko. Bilog. Biro. Bugbog. Bukas. Buko. Buto. Daan. Dagat. Dala. Dalag. Damit. Dibdib. Dila. Dilaw. Dito. Doon. Dumi. Hamog. Gatas. Goto. Gulay. Guro. Hangin. Hika.
ibon, ikaw, ilong, inay, ipis, ipon, isa, jacket, kaba, kahon, kalat, kamay, kambing, kanan, kanin, kanto, kapal, kape, karton, kasi, kayo, kilay, kuko, kulay, kuya, labi, langit, lapis, laro, leeg, lima, lola, lolo, lugi, luma, lupa, lusaw, mais, mali, mami, mata, mina, monay, mata, mula, muli, ngayon, ngilo, ngipin, ngiti, niyog, noo, paa, paksiw, pala, palo, papel, pasa, pata, pato,
Pila. 7. Pula. Puno. Puwet. Racket. Saan? Sabon. Sakit. Sala. 10. Sanggol. Santo. Siko. Sila. Sino. Sipon. Sira. Sisiw. Siya. Siyam. Tabi. Taabo. Tae. Tahi. Taho. Tala. Tali. Talo. Talong. Taasa. Tatlo. Tato. Yaya. Tayo. Timog. Tinik. Tita. Tito. Ngayong tapos na kayo at marunong na, kayo naman ang magtuturo sa mga batang hindi pa marunong. Okay ba yon mga bata?